Yr wythnos hon, rydym yn dathlu hanner 100 mlynedd ers i Apollo 11 lanio dyn ar y Lleuad. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Ac heddiw, mae amaethyddiaeth ar fi'n cymryd cam mawr wrth droi tuag at technoleg arloesol o'r lloer uwchben. Astudiaeth ar y cyd gydag EIBAs, Cwmni Environment Systems a prosiect mesur porfa cyswllt ffermio, sy'n ceisio graddnodi data porfa o'r ffermydd sydd wedi bod yn mesur dros y 2 flynedd diwethaf, gyda data radar a golau o loeren. Rhys Davies sy'n rhedeg y prosiect. O pwrpas y prosiect yma ydy paru data lloeren, sef data radar a data goleuni, efo mesuriadau porfa sydd wedi cael ei fesur yma yn Rhiwlas. Be fydd yn cael ei fesur fydd, yna 2 elfen i'r prosiect. Un elfen ydy lle fydd 9 ffarm yn cymeryd mesuriadau wythnosol o'r porfa a'r tyfiant porfa trwy dulliau sy'n cael ei ddefnyddio ar hyn o bryd, sef drwy defnyddio mesurydd plat neu drwy torri a pwyso. A hefyd, mi fydd y cwmni sydd yn gweithredu lloeren yn defnyddio data radar a data goleuni, ac y gobaith ydy wedyn paru y 2 set yma o data efo'i gilydd i weld os ellith Cymru gael ei fesur, o ffermydd Cymru gael ei fesur drwy defnyddio lloeren yn hytrach na mynd o gwmpas yn mesur yn wythnosol. Wel, un o'r prif fanteision ydy'r ffaith bod lloeren yn gallu gweld ardaloedd lot mwy eang o'r tirwedd, a hefyd fydd bosib wedyn i ffermwyr defnyddio data oddi ar tir sydd yn cael i'w defnyddio ar gyfer silwair, neu tir sydd ffriddoedd sydd ddim allan cael ei fesur yn wythnosol. Gobaith ydy fydd y system yma ar gael i bob un ffarmwr yng Nghymru. Fydd nhw'n gallu logio mewn i'w ffarm nhw eu hunan a cael gwybodaeth manwl sydd up to date efo be fydd gorchydd y ceau ar unrhyw un adeg. Wedyn fydd nhw'n gallu gwneud penderfyniadau a dehongli'r data yma drwy ddefnyddio meddalwedd sydd yna. Mae Sam Cani ar fferm Rhiwlas ger y Bala wedi bod yn rhan o'r prosiect ac yn edrych ymlaen i weld sut all y prosiect ddylanwadu ar y modd y bydd e'n rheoli'r borfa yn y dyfodol. Sut wyt ti'n mynd ati fesur porfa ar hyn o bryd? Ar hyn o bryd ni'n mesur porfa gyda system cut and weigh, ble mae quadrant ni'n rhoi ar y llawr, torri dan o porfa, pwyso fe, a mae hwnna'n gweithio ni faint sydd mewn hectar. Ni'n gwneud hwn wythnosol, mae'n rhan o'r system i ni cael rheoli faint o porfa ni'n tyfu neu faint ni'n byta gyda'r gwartheg, so mae rhaid ni'n gwneud y reit aml. Mae mesur porfa'n rhan hanfodol o'r system. Dyn ni'n gwneud y pob wythnos a hebddo fe, sy'n ni'n methu rhedeg y system fel inni. Ni'n system ble ni'n llai yn y Gwanwyn a mae rhywbeth fel 80% o porthiant ni'n dod oddi wrth glaswellt, felly mae'n bwysig iawn. Wel, dwi'n rhagweld fe fyddwn ni'n mesur yn wythnosol ac dal i wneud yn y dyfodol, ond falle fydd y system lloeren yn ychwanegu rhywbeth i ni a byddai'n edrych ymlaen i weld sut wneith hwnna datblygu yn y dyfodol. Cwmni Environment Systems ar y cyd a EIBAs yn Aberystwyth sy'n darparu'r data lloeren ar gyfer y prosiect. Mae Caron Pew wedi bod yn casglu'r data. We specialise in satellite remote sensing for precision agriculture. We take satellite images and make them into meaningful information for farmers. So we're looking at variation in the grass growth or grass length. So we are looking at images throughout the year, and as the grass grows, we see that in this zoomed in picture here, and you can see the variation of grass length within the field. The patches of darker green indicate higher biomass, and the lighter areas would be shorter grass.